Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne-nwen Issin TV. Mi d-uɣaleɣ tura, nwi-d ncallah ayen inefɛen, ayen ara d-isfayed zi-s umdan. Uqbel ad bduɣ deg le sujet n la vidéo-ayini, bɣiɣ kan ad ken-d-smektiɣ i wakken ad ɣ-tencouragim la chaîne-ayi-nneɣ i wakken ara nkemmel s l'abonnement, d les j'aime, d les commentaires. Qqaren-d at zik-nni, seqsi lmujerreb wala ṭṭbib. Awal-ayi ǧǧan-t-id at zik-nni, lameɛna mazal ar ass-ayi iṣeḥḥa zi-s tidet. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ tikkelt-ayi f yiwen waṭṭan ittadun amdan, ikkat ɣ iṭarren, yar tfednin. Lehlak-ayi xilla i t-isɛan, ittadu amdan, qqaren-as les champignons. Nekki ad d-mmeslayeɣ s tinna n ttejriba, d ayen i jerrbeɣ nekkini, helkeɣ-t yakan, ur ken-ɛniɣ. Nɛettabeɣ zi-s, ṣwaniɣ zi-s acḥal, ur ufiɣ ara ɣur-s, lammi ufiɣ ɣ yiwet n ddwa, d tayi i bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ l'expérience-nni-inu, ncallah ad ken-tenfeɛ akkit. I tazwara, d acu d les champignons? Les champignons-ayi d les êtres vivants. Les bactéries-ayi ur zmirent ara ad xedment lɛic-nsent s yiman-nsent, ttɛicent f yiṭnin. Ihi les bactéries-ayi tella deg wakal, tettɛic deg lqaɛa, llant tidak ittɛicen deg ccjer, llant tidak ittɛicen deg umdan neɣ deg lḥayawan, am telkin ḥaca-twen. Les champignons-ayi kkaten-tt amdan ɣ iṭarren. Iwacu iṭarren? Axaṭer les bactéries bɣunt ṭṭlam, d leḥmu, d l'humidité, d rrṭubiya. Ihi wiyi llan deg uṭar n umdan, xaṭer idum ittlus ttqacer, ittlus ssebbaṭ, iteddu iḥemmu neɣ ixeddem le sport, ad tt-id-tecfi tidi, ad tili rrṭubiya dinna, ad ibzeg matalan, ad issired neɣ ad ils akkenni ttqacer, d annect-ayi i d ttawil deg wacu i ttɛicent les bactéries-ayini. Umbeɛd, mi ara bac ad ɛicent, ad tettent deg uksum n umdan, umbeɛd amdan ad tafeḍ itett-it uksum-is, ad ibɣu ad ikmez. Tiswiɛin ur yettberriden ara ifassen-iw deg ukmaz, alma kemmleɣ ad ddmeɣ tabrust-nni n ssucwar ad ttḥukkuɣ zi-s, s wamek ara ḥusseɣ ikkes leɛǧeb-nni n ukmaz-nni. Tiswiɛin alma qrib, alma uzzlen-d idammen. Umbeɛd alma ikkes ukmaz-nni, ad d-isegri umbeɛd uniẓẓar d leqriḥ deg ddeq n ukmaz-nni. Ittadu mliḥ mliḥ amdan. U ma teqqim akka deg iṭarren, yeɛni daɣen nezmer ad nini ccwi, beṣṣeḥ win ara t-iǧǧen ad iṭul fell-as waṭṭan-ayini, ittali-d d asawen f iṭarren, ittali-d d asawen alma ittawet-d ɣer wammas, ma lla yeǧǧa-t maṭi imsaɣ zi-s lehlak-ayini. Ihi d lehlak yellan ittdiranji, ittɛettib amdan, u laswan-is, ad wen-d-iniɣ, d ayen i jerrbeɣ daɣenni, ruḥeɣ ɣer ṭṭebbat, acḥal n ṭṭebbat, les dermatologues, ɣlayet le traitement-ines. Ur d-nehder ara tura f la visite, f le traitement-nni, f ddwa-nni kan, wellah ar yiwen lweqt nekki, lammi cfiɣ ttweṣṣiɣ imdanen ɣer Fransa i t-id-awin ulac-it dayini, s lɛin qeddac. Umbeɛd armi d asmi iqqel ddwa-ines tettnuz deg tmurt-nneɣ, ɣlayet mliḥ mliḥ, tettekkar-d deg acḥal aya tura, iɛedda deg 2 imelyan u wacu akkenni i tettekkar. Parce que le traitement-ines mačči f ccher kan, ɣef ccher, iṭulay. Iṭulay mliḥ mliḥ, ittawi tiswiɛin ɣer 3 cchur, 4 cchur, 5 cchur, Rebbi d akken i yemsaɣ lehlak-ayi deg umdan. Ihi nekki nniɣ-d s ttejriba-inu, ɣur-i acḥal n ssna akka, yettɛacar-iyi lehlak-ayi, ittejji-tt, ttṣwaniɣ-t, itteqqal-iyi-d, itteqqal-d. Surtout ma lla ur tettbiɛeḍ ara les conseils n ṭṭbib, iqqar-d, mi ara texdmeḍ ddwa-nni, tejjiḍ, ilaq ad teṭṭyeḍ ttqacer-nni telsiḍ akken, même ssebbaṭ-nni, ɣas d ijdiden ur nettluseḍ ara, nekk, sincèrement, ur nettṭebbeqeɣ ara tayini. Sɛa kan d-iqqel. Lemmi i s-d-ufiɣ yiwet n la solution, taggara-yi, lḥemdulillah, ufiɣ lɣur-s, bɣiɣ ad tessenfɛem uma d kenwi zi-s. D acu-tt ddwa-ines? D lḥaǧa illan d tasehlant, baṭel, tella akkit deg yexxamen n medden. Ad tmenɛem deg ṭṭbib, ad tmenɛem deg le traitement, ad tmenɛem deg lexlaṣ n ddwa s wacḥal imelyan. Ihi, ncallah ad ken-tenfeɛ akkit. Nniɣ-d ayen i jerrbeɣ nekkini, wellah lɛaḍim, deg mi tt-xedmeɣ ar ass-ayi, ma yeqqel-iyi-d. Irna ɛad ur tt-xdimeɣ ara akken i yettwi-d lḥal daɣenni, parce que yezmer ad d-iqqel, lameɛna ma yeqqel-d, ad s-qqleɣ daɣen s ddwa-yin talmut teshel, yerna baṭel, zemreɣ ad tt-xedmeɣ akk i bɣiɣ ad ikkes. Nekk jerrbeɣ-tt waḥed n 6 yyam kan akka yini, ufiɣ ɣur-s deg wass amenzu neɣ deg wass wis sin, ad tḥusseḍ belli telhiḍ-d cwiya. Uma ma la txedmeḍ, yeɛni, s lweqt-is, yezmer ur d-itteqqal ara akkit, d acu beccerṭ, awufan ad ikkes yiwen ttqacer-nni, ad niṭeyyer, ma ur d-qqareɣ ara tura ṣṣebbaṭ, au moins ttqacer-nni, ur ttɛiwad ara ad telseḍ, ad teṭeyyreḍ. Parce que les bactéries-nni, yezmer lḥal mazal ddrent zzi-s, mi ara tejjiḍ tɛawdeḍ telsiḍ ttqacer-nni, ad k-d-iqqel waṭṭan akken illa. Lemḥadra axir udawi. Lpréférence lɛebd ad iḥader iman-is bac ur ihlek ara s les champignons-ayini. Nenna-d i t-id-ittɛeddilen d rrṭubiya, d leḥmu, d ṭṭlam. Donc, ma tekkseḍ wiyi i d-ixeddmen akka-yini, yezmer lḥal ur k-d-ittmaga ara lehlak-ayini. Bon, ilaq ad issirid yiwen iṭarren-is ad idum f tezdeg, lɛali-tt. Ilaq ad ittaǧǧa iṭarren-is i lhawa cwiya, ad buḥran, ad ikcem lhawa, ad kkiwen, parce que ma toujours bezyen akken, nna-d zi-sen i tettɛic les bactéries-ayini. Lwaḥi, surtout ad neṣḥeɣ aytmaten-nneɣ i yettẓallan, ad aɣen luṭu, matalan ad čexčexen akk iṭarren-nsen, wa ad ils akken ṣṣebbaṭ neɣ ttqacer, iqewwa waṭṭan-aya, yani ttẓallan, ssebba-ines d annect-ayini. Ilaq mi ara yaɣ yiwen luṭu, ad isfeḍ mliḥ, mliḥ yar tfednin-is s uceṭṭiḍ, s sserbit spécial akka iṭarren, ad isfeḍ yar tfednin-is, ur ittaǧǧa ara rrṭubiya dinna, as-d-ixelqen lehlak-ayini. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-d-iniɣ d acu d ddwa-ines. D acu kan, uqbel ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ, la vidéo i d-xedmeɣ, ad tettaṭṭaf kra n ddqayeq, nekki ttneɛtabeɣ fell-as, tettaṭṭaf-iyi sswayeɛ neɣ d ussan bac ad xedmeɣ la vidéo. Ihi, bac ad tesɛum cwiya lkuraj ad nkemmel, deg la chaîne Issin TV, nessaram ziwen ad ɣ-tenkurajim s les j'aime, d l'abonnement surtout, u ma tesɛim kra iseqsiyen neɣ ad naf deg les commentaires, ncallah. Ihi, ddwa-ines d acu-tt? D tayi. Teẓrimt d acu-tt? Sskeṛ. Ulac axxam, yeɛni, ur nesɛi ara sskeṛ. La matière yellan, nécessaire i tettett umdan, xedmen les gâteaux, deg lqahwa, deg kra yellan, ulac win ur nesɛi ara sskeṛ. Ihi, amek i tettmaga? Taɣenǧayt n sskeṛ, ad tɛellemt yar tfednin uṭar-nnun, u ad tɣellfemt imir-nni s tteqcir, u ad tegnem akken zzi-s. Tebɛet akka-yini deg 8 eyyam, kul ass ad txeddmem akka-yini. Imi ara faken 8 eyyam-ayini, ad wen-d-iniɣ bṣaḥetkum, tejjim deg lehlak-agi, tmenɛem deg lexṣara n ṭṭbib, tmenɛem deg lexṣara n ddwawi, surtout les ddwawi n tura, les produits chimiques, ay yettṣwanyen lehlak, wa dɛent lehlak nnaṭnin. D ddwa yellan terxes, ur tekkat ɣer lǧib, ur tessexlif lehlakat nnaṭnin deg tezmert-ik. Ihi d ayen isehlen mliḥ, mliḥ, jerrben, nniɣ-d ayen i jerrbeɣ nekkini, wellah lɛaḍim a wen-d-galleɣ, ar deg wass-nni ar ufiɣ ɣur-s, jamais yeqqel-iyi-d, iɛedda deg ccehr-aya tura. Illa ɣas ad iḥbes akka, ad ɛelleɣ kra n ddwawi, ad iḥbes kra wussan kan ad d-iqqel, mais tura jamais yeqqel-iyi-d. Ɣas iqqel-iyi-d tura teshel, jerrbeɣ-tt, déjà ma yefka-yi, iskalmi-yi ccehr, cehrayen, ttɛawadeɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ, mačči d lexṣara tameqqrant, zemreɣ ad tt-ɛiwdeɣ acḥal iberdan. Ihi, ssarameɣ ncallah tenfeɛ-iken nnaṣiḥa-agi d ttejriba-agi ara wen-d-fkeɣ akka-yini. Neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit deg lxir d lehna.